Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. El mescidu beytu kulli mümin. Meşit her müminin yurtu. Neşik anlar hamını. Şın Müslüman, şın Müslüman. Kimin yüreğinde imam var. Ol meşitke kırgeş uzun neşi hisde. Uz üyinde gışıkla hisite. Uz üyinde gışıkla hisite. Anın anda kreş şığası kelmey. Ana rahat. Көңілден ендер тынышлық. Әйінді мұнафик күші. Мәшке кіргеш өзі неше хис ете? Шитліктегі көбік. Шитліктегі құш көбік. Шитліктегі құш ішіні ашуға неше үшіп шығып кетеді сірек. Будағын нешіне мәшке кіргештің. Біріншіне аның мәшке бармас үшін өзіне мүн түрлі сәбәп үзілей. Мәшке жамағат намазына бармас үшін. Әйінді келсе, намаз бөтуге аның нешесі келе? Тизрәк чыгып кашасы килә мәчеттән. Мөселман, мөэмин кешегә мәчет нишек? Үзе үй кебек. Оны үзен рәхәт хис итә. Оны кереш аның чыгасы килми. Һәм ул аннан чыкса, ерагайса аның тизрәк анда кире, өенә кайткан шикелле, кире әйләнеп кайтасы килә.